Kaljo Kiisk. Näe sünnib siia ilma inimene. Tuli nagu suurele rõõmupühale. Tegi head, tegi endale. Tegi halba, ikka kah endale. Ja võib-olla jäi ka palju tegemata. Enamus teab, et Kaljo Kiisk oli kingsepp Johannes ja kellamees Lible, selline targa mehe kehastus, kes oskas olla lihtne, leida õigeid sõnu ja õige koha peal vait olla. See, et ta oli ka päris inimesena normaalne mees, oli põhjus, miks keegi ei rääkinud välja, et Kiisk oli olnud Saksa armees Sinimägedes ja tulistanud kahuriga lennukeid alla. Ja Kiisk sai teha filme, olla koguni kinoliidu esimees ja seda ilma partei piletita. Jah, mõni mees on nagu topeltpõhjaga kohver. Praegu ma teen veel siin natukene kohendame muusikat. Erkis Vendüür on praegu üleval montaažis ja ühtlasi ka mõningaid episoode natukene lühendan, kuna see võimalus mul veel on. See on nagu kosmeetiline ravi. Siin võib lihtsalt hulluks. Mis viga on? Ei midagi. Nii nagu Kaljo Kiisk oli Aada Lundveri avastaja, avastas ta ka naerusuise Terje Luige ja alustas oma filmiteed õige vallatute kurvidega. Lõppia, kõikia! Ei, Vaike, see on alles algus. Kiisa film Hullumeelsus tekitas Moskvas kahtluseid. See sama ongi. Jah, see sama ongi see hullumaja. Keda või mida te selle haigla ja patsientide all silmas peate? Hullumeelsus läks aastateks riiulile, kus ootas juba ees Kiisa varasem film Jäljed. Tere õhtust! Jätku leivale! Minu nimi on Toomas Nipernaadi. Ma sõitsin mööda, tõin teil lehed ära. Ega pere meil ei ole mingit tööd anda. Tuleb välja ikka, et sõna on vaja kõige viimasena. Kui enam muidu hakkama ei saa, siis inimene ütleb sõna. Ja selles ongi asi, et see, me oleme õppinud nii ilmsasti lobisema ja nii tarka juttu ajama, et me enam ei märkagi, kui palju meie ümbruses vohab sõna ja sõna kaotabki oma jõu tegelikult ära.